Кхонех тӀехь вай къахьоьгуш, вай синош ца кхочуш, эзарнашкахь вай накъостий, вай вежарий бу, кхел гуш ду дона. Таханлерчу заманчохь тӀехӀоьттина долу хьал, боьха хьал, шайна юкъахь даьржа а дина, иза вайна чу дагӀерташ арабевлла бу и нах дона, зулам даржош. Оцу боьхалле дуьхьал арадевлла, вай Дала мукъ лахь церан йист йоккхур ю, и боьхалла вай хӀаллакйийр ю, юха лаца а дона, дегӀар ду, арабевлла болу накъосташна, вежаршна тӀехь догӀанаш дара. КхидӀа а шаьш ма-хиллара иштта дона, доьналла долуш, яхь йолуш шаьш чекхдолу хьовсар. Любой задача чекхъяккха тхо кийча ду, дуьнен тӀехь миччахь хилча, вайн вежарий миччахь дӀабаха кийча бу, бай вай духха ю, гӀарчӀ аьлла. Ребята готовы к любой ситуации, ребята настроены. Ахмат! Ахмат! Такбир! ТӀом бан вообще проблема яц, чаьгга условия латтош ю, тӀехь, когахь, мел долу хӀума латтош ду, диканиг деша а дешар. Ахмат! Сила! Такбир! Аллаху акбар! Везан волчу Дала сийлахь арабаьккхина хилла болуш болу гӀазот некъ кхочуш хилла. Стигала латта а Дала тешаме а дина, могуш-маьрша йолу цӀен тӀе дерзадойла. ГӀазот некъ бохуш дерг боккха некъ бу. Дала шуна ял язъеш, Делан дош лакхадаьккхина дуьхьа, Делан дуьхьа дина хилла долуш долу нийят, цигахь долуш долу зулам, питан, боьхалла, и эшорна дуьхьа, Делан дуьхьа нийят ду-кх аш цигахь къахьега. Веза хилла волуш волу Дела вай хан кхаьчча бен, вай цӀахь далахь, вай цигахь далахь, вай хан йолуш бен вай кхалхор долуш вац. Веза хилла волуш Дала доьлхуш, догӀуш, оцу Делан мостагӀашна дуьхьал тӀом бечу хенахь, къахьоьгучу хенахь, хаза хилла долуш долу тешар лойла, шех кхерар лойла, могуш-маьрша шайн цӀен тӀе а дерзадойла шу. Шуна оьшуш долчу хӀуманна хьалха а, тӀаьхьа а аша дан дезачу хӀуманна, да хилла лаьтташ вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дала Ӏалаш войла иза. ХӀокху гӀазотан нехан коьртехь лаьтташ ву иза, къахьоьгуш долу шу кхузахь, шу Деле боьхуш, эзарнашкахь нах вовшах а бетталуш, некъа ламазашкахь Къуръанаш доьшуш, Ӏуьйра ламазаш тӀехь мовлаташ йоьшуш, вай махкахь а, вай махкал арахьа шуна доӀа деш бу шуна. Сийлахь болчу некъа тӀе аравалар, цул сийлахь тоьлла хӀума дац, хьалха а, тӀаьхьа а долу массо а къинош Дала гечдеш, цӀерачашна а, гергарчарна 70 стагана шапаӀат дан йиш йолуш ву гӀазотехь хелхина хилла волуш волу саг. Вайн сийлахь паччахь Рамзан-Хьаьжин цӀарах шу дайшна, наношна, шу кхиийна, нийса новкъа даьхна, къоман, махкан, пачхьалкхан оьшучу хенахь хӀокхе шу дӀахӀиттийна болу АллахӀ Дела реза хила аьлла. Вайна хьалхаваьлла паччахь вай дола деш вуй хууш, нийса новкъахь, Делан новкъахь, Делан салам хилла цунна, Делан элчан суннат лардеш, вай тӀарикъат, вай Ӏадат, вай Ӏар, вай дахар и лардеш, и нийса некъ хилчий бен вай паччахьо шуна шайна хаьа, цхьана нохчийн кӀентега цхьа гӀурччо кхуьтур ма яцара цо. АллахӀ Дела реза хилийла шуна. Дала кешбех, ямартлонах, юьхьӀаьржонах, мекарлонах лардойла шу. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀай Делан лоьмаш, тхан нохчийн къоман дазалла турпалхой! Салам-маршалла ду шуьга массаьрга а, бусалба дин сийсазбеш, араевлла хилла йолуш йолчу пачхьалкхашна арадевлла хилла долуш долу шу, тахана шух чӀогӀа дог йовха ма ду шаьш, шу АллахӀ Дала аьтто бойла, шу Дала Ӏалаш дойла бохуш, Ӏарб-махкара бусалба нах тахана шуна чӀогӀа доӀа деш бу шуна, уьш шуьга дӀаалахьара аьлла, дуккха а вайга дахкийтина, хӀинццехь телефон хьа а яьккхина дӀагайта, шуна деш долу бӀеннашкахь, эзарнашкахь доӀанаш ма ду шуна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла шу. Батальон создан при Министерстве обороны Российской Федерации. Батальон «Юг Ахмат». Вчера с техникой мы отправили бойцов. Вторую часть мы сегодня отправляем самолётами. Им остаётся только выполнить приказ. Остальное, всё, что нужно, Рамзан Ахматович всё выделил, обучал. Они знают эту работу. Самое главное, первое правило. Поддержите друг друга. Мы боремся за правое дело, за нашу землю, за наших людей. От вашего лица я хотел бы поблагодарить главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, который с начала СВО взял на себя ответственность, большую нагрузку, долю по подготовке и отправке не только добровольцев, но и также сотрудников Росгвардии, МВД, Министерства обороны. Сегодня вся страна выполняет свой воинский долг. Также от вашего имени я хотел бы поблагодарить инструкторов, которые с вами занимались, Российского университета спецназа. Я думаю, что вы обновили свои навыки и готовы защитить нашу страну, наше Отечество. Готовы мы? Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Россия! Марш! Мы обязаны как бы участвовать всей страной в этой спецоперации. Подразделение «Ахмат» еду. Здесь братское отношение друг к другу, здесь все друг за друга. Много достойных людей, особенно командиры ваши. Лучший заход, лучшая школа — это именно спецназ, университет русского спецназа в Гудермесе. И лучший заход — это от «Ахмата», потому что здесь можно рассчитывать на справедливость. Много опыта появилось и тянет защищать свою родину.